Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс акоманда ҳазну ашықәс азын инанагӡо апрограмма иамҽханакуа даара ирацәоуп. Уи аспорти, аҭҵаарадырреи, адемографиеи, акультуреи, агәабзиарахьчареи, ашәарҭадареи уҳәа рызҵаарақәа роуп. Абарҭ ахырхарҭақәа зегь рыла апроектқәа рынагӡара иалнаршоит ҳуааԥсыра рыбзазаара аиӷьтәра, уи алагьы аҳәынҭқарра арӷәӷәара. Аҵыхәтәантәи хымз рыҩныҵҟатәи русура аихшьаала ҟаҳҵозар, ари аамҭа иалагӡаны инарыгӡаз апроектқәа маҷым. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҿыц ихацыркызгьы. Нанҳәа мза 13 рзы Аконгресс аусзуҩцәа иазгәарҭеит аҵарауаҩ, аусҭкылаҩ, амеценат, ауаажәларратә усзуҩ, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Мусса Егзак имшира. Мусса Хабал-иԥа 60 шықәса ихыҵит. Аиубилиар идырныҳәалеит иҩызцәа, иколлегацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аспортсменцәа, аҵарауаа, аполитикцәа. Мусса Егзак дидныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, убасгьы адныҳәаларақәа иоуит Адыгеиа, Ҟарачы-Черкесск рхадацәа рҟнытә. Ахԥатәи аквартал иалагӡаны апроект аимадара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аконгресс аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыцуразы имҩаԥнагеит аҵаҩцәа рзын аныҟәарақәа. Ахәыҷқәа идырбан ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа, иреилыркаан урҭ рҭоурыхқәа. Также был реализован проект по начальной военной подготовке, где дети из Дурипша приезжали в Абхазский стрелковый клуб и практиковались в стрельбе из огнестрельного оружия. Конечно же, проходили ещё и азы начальной военной подготовки. Прицелиться в красную тему, надо приспособление. А также продолжается адресная помощь, где, вот, к примеру, если взять, в селе Чулоу был организован молодёжный центр, где силами местных жителей было оборудовано помещение. Вот Конгресс помог остеклить это помещение. Дальше большие планы зарегистрировать данный молодёжный клуб в Министерстве юстиции и реализовывать различные инициативы, проекты, которые вот будут сельские дети предлагать этому молодёжному центру. Адресная помощь также была оказана селу Дурипш и села Атара. Мы по инициативе, так скажем, местного отделения удовлетворили просьбу в спортивном инвентаре. Это волейбольные мячи, баскетбольные, сетки и тому подобное. Важно отметить, что Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс совместно с Государственным комитетом по репатриации реализует ряд проектов. И один из проектов уже завершён. Называется он «Аимҵакьачара», направлен на возрождение национальных игр. И вот в сентябре текущего года был организован большой республиканский турнир, даже международный, потому что приехали на данный турнир дети из Республики Турция, это представители абхазской диаспоры. В турнире участвовало девять команд из городов и сёл Республики Абхазия. И первое место, как уже известно, заняла команда из села Чулоу. В будущем сам проект будет продолжаться, так как уже в данные месяцы регистрируется уже федерация по национальным играм, которую возглавил Адгур Гумба. И надеемся, что при поддержке государства и других общественных организаций данная федерация будет развиваться, и сами национальные игры в Абхазии будут возрождаться. Аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ирыдҳәалоу апроект анагӡаразы, рашәарамза 28 инаркны ԥхынгәы 11-нӡа Ҭырқәтәыла амастер-классқәа мҩаԥган. Ҳџьынџьуаа рацәаҩны иахьынхо ақыҭа Сақариа еиҿкаан аиԥыларақәа жәпакы. Аимҵакьачара, ахәмарра аԥҟарақәа аҿар идирҵеит Аконгресс аҿари абаҩрҵәыреи рыҿиаразы аҟәша аиҳабы Валери Берзениа. Уи иалҵшәаны иаԥҵан 15-ҩык рыла ишьақәгылоу акоманда. Адәашҟа ацәырҵра гәаҳәара ззыцәырҵыз аҷкәынцәа рхала, нас уа рҭаацәа аднагылт, ҳшааз заҳаз абыржәы сааҭқәак роуп иҵо ҳааижьҭеи, ақыҭауаа ахыҵны, абри ахәмарра ҳбандаз ҳәа иааит, зегьы даара уамашәа иубаратәы иҟоуп аҭагылазаашьа. Зынӡа ҳагәгьы иҭаӡамызт, ҳааибадырны Гина уаҵәы аусура ҳалагоит ҳәа акәын, аха џьаргьы ҳаурмышьҭӡеит, иахьа инаркны, абыржәы абри аминуҭ инаркны аусура ҳалагеит, избанзар убас агәаҳәара рацәаны ирымоуп зегьы. Цәыббрамза 4 инаркны 6-нӡа раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысит амилаҭтә хәмарра аимҵакьачара азын жәларбжьаратәи атурнир. Иара еиҿкаан Аконгресси арепатриациазы ахеилаки аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа ақалақь Ахадара иаҵанакуа аҿари аспорти рзы аусбарҭеи рыбзоурала. Атурнир мҩаԥысуан Динамо стадион аҿы. Аиааира агаразы еицлабуан Аԥснынтәи А командаки Ҭырқәтәыла еиҿкааз командаки. Аимҵакьачара ахәмарразы атурнир иачемпионцәахеит Ҷлоу акоманда. Зегьы иаҳдыруеит, ииасит атурнир, аимҵакьачара атурнир, Ҭырқәтәыла ҳаҟан, акоманда еиҿаҳкааит, 18-ҩык ҳзааны иаан ҳашьцәа, ҳашьцәа еиҵбацәа, ҳашьцәа еиҳабацәа, акомандақәа жәцәырак аҟан, Ҷлоуаа ркоманда иргеит актәи аҭыԥ, Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа иааз урҭ иргеит аҩбатәи аҭыԥ. Даараӡа аинтерес ду аҵан, даараӡа астадион аҿы ҳахьааз ауаа изнагеит, игәырӷьаҵәа абри аҩыза ахәмарра ҳамоуп ҳәа иззымдыруазгьы даараӡа ирацәан. Аимҵакьачара иазкыз аицлабра ахыркәшара ашьҭахь Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа рзын еиҿкаан хҭысла ибеиаз аекскурсиатә программа. Аҿар аҭааит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, анаҩс ихалеит Аныҟәаԥиа абааш ашҟа. Аҩбатәи аекскурсиатә мш аҳәаақәа ирҭагӡаны Ҭырқәтәылатәи асасцәа аҭааит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа. Ирбеит Аԥсны ахьӡ злеицырдыруа аӡиа Ариҵа. Агәыԥ иалаз реиҳараҩык раԥхьаӡа акәны рыԥсадгьыл ахь иааит. Гәдоуҭа агәыԥ аҭааит хатә гәаԥхарала еибашьра иааны Аԥсны зхы ақәызҵаз арепатриантцәа нышә иахьамадоу аҭыԥ. Убасгьы Ҭырқәтәылантәи иааз ахәыҷқәа аԥсуа итәылауаҩ шәҟәы рыҭан. Уи адагьы абыржәы, усҟакгьы аамҭа ҵӡом, апроект ҳамоуп, иарбан, иаба, ианба ҳәа иҟаҳҵон апроект, аха амолодежь иаҳа аинтерес роурц азыҳәан абри аквиз формат еиԥш иҟаҳҵеит. Уи абри усҟак аспорт аҵанакӡам, иаҳа абри уарыхәмаруеит, еихшыҩла ухәмаруеит. Убри аҟынтә ҵыԥх ианааҳҵа убри апроект даараӡа иргәаԥхеит, сынтәагьы иҟаҳҵеит, сынтәа ааԥхьара заҳҭаз акомандақәа рыдагьы асоциалтә даҟьақәа рҿы иаанҳажьит рхы ахьанырҵо. Иҟан 14 команда, 14 команда аҟан еиуеиԥшым агәыԥқәа рҟынтәи, аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи акоманда аҟан, урҭ актәи аҭыԥ ргеит, нас еиуеиԥшым ари ахьӡу аҿари аспорти рганахьала даараӡа, даараӡа ирацәаҩын, 100-уаак раҟара аҟан. Уи аҟынтә ҳаналга аламҭалазгьы иааҳахәаԥшын, иҭабуп идуӡӡаны ҳарҳәеит аҿар, аҿар рзыҳәан даараӡа исҭахын абри хәыҷык аҿар аинтерес роурц, аҿар анҳадгыла ианҳарҳәа, иҭабуп идуӡӡаны, егьи иааиуа иаҳа ҳҽазааҳҵоит ҳәа анҳарҳәа, ҳаҟара иҳазнарҳаит. Первый совместный проект у нас был в прошлом году, тоже по тематике истории Абхазии, культуры, вот, эпосов, музыки и кино. И вот первый совместный проект получил очень положительную обратную связь. И, соответственно, было принято решение продолжить этот проект. И таким образом этот проект стал уже традиционным. Вот, мы планируем каждый год проводить квиз «Абаза», вот, по той же тематике. И сегодня, соответственно, тоже очень много команд принимают участие. Регистрация прошла очень быстро. Уверен, что данный проект станет традиционным, и мы каждый год будем проводить квиз «Абаза», вот, потому что на это есть запрос. Это весело, это интересно. Плюс через эту игру, через квиз, вот, многие люди, молодые ребята узнают очень много новых вещей про свою историю, язык, культуру, вот, музыку. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿари абаҩрҵәыреи рыҿиаразы аҟәшеи, аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилаки ашкол хәыҷқәа рзы еицымҩаԥырго асоциалтә программа ашьақәыргылашьа дырҵара иазку апроект иацҵоуп. Имҩаԥган аԥшьбатәи атренинг. Ҩымш ирылагӡаны ашкол хәыҷқәа идырҵон апроблема шалкаатәу, уи аӡбаразы иаҭаху абиуџьет шышьақәыргылатәу, апроект шаԥҵатәу, насгьы ишӡыргатәу. Уажәшьҭа ари ашықәс азыҳәаны апроект иҳамоу асоциалтә проектирование ҳәа захьӡу, иааиз амчыбжь азыҳәан ҳалгеит, ақалақь Галаҿы ҳаҟан. Уи апроект аганахьала иааиуа ашықәс азыҳәан ҳазхәыцуеит, избанзар алҵшәа ду аиуит, ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит, арҵаҩцәагьы даараӡа иргәаԥхеит. Убри аҟынтә даараӡа иҵаулоу проектуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи адагьы ахәыҷқәа идҳарҵоит ииашаны апроект ҩышьа, дара рхәыцшьа, дара ргәы иҭоу ақьаад аҿы анҵашьа. Уи аганахьала иаанхаз аҵыхәтәантәи ашьаҿа, уи абри акомиссиа иалырхыз апроектқәа уажәы аус рыдулара иалагахьеит. Уи адагьы еиуеиԥшым ари ашықәс нҵәаанӡа еиуеиԥшым аиԥыларақәа ҳаман, иҳамоуп, иҳаурцгьы ҟалоит уажәшьҭа, аҿари абаҩрҵәыреи русура аганахьала, избанзар иааиуа 2015-тәи ашықәс азыҳәан апроект дуқәа ҳзыԥшуп, аҿар ирызку апроект, абас иҵаулоу апроектқәа. Макьана исызшәаҳәаӡом. Цәыббрамзак азы ахәыҷқәа ашкол ахь ианца, аконгресс иацнаҵеит адиспансеризациа иазку апроект. Уажәазы аконгресс аусзуҩцәеи аҳақьымцәеи мҩахыҵит Уарчатәи абжьаратә школ ашҟа. Ишаԥу еиԥш, адиспансеризациа мҩаԥысит ҩ-етапк рыла. Актәи аетап аҿы азеиԥш гәаҭареи ашьақар аҩаӡара ашьақәыргылареи рзы ахәыҷқәа ашьа рылырхит. Ашьагәаҭара алҵшәақәа рыла ахәыҷқәа ргәабзиара зеиԥшраз ҭырҵааит. Уи азы Уарчатәи ашкол иаҭааит аҳақьымцәа, акардиологцәа, аендокринологцәа, ауролог, аневролог, абла ҳақьым, ареабилитолог. УЗИ ахархәарала ахәыҷқәа адиагностика рзымҩаԥган. Амш иалагӡаны аҳақьымцәа игәарҭеит зықәра еиуеиԥшым аҵаҩцәа. Урҭ ргәабзиара ҭҵааны ироуз алҵшәа иакәу аҳақьым хысратә қьаад ианырҵеит. Что касается диспансеризации, роль её недооценивают многие. Благодаря ей много чего мы видим на догоспитальном уровне и можем акцентировать внимание родителей на то, что как надо обследовать детей. Вот на сегодняшний день порядка 30 человек осмотренных, из них 10 требующих дообследования и лечения. То есть это уже говорит о том, что всё-таки надо и мамам, и папам как-то обращать на это внимание, потому что дети в большинстве своём, особенно в подростковом периоде, не склонны что-то говорить своим родителям, наоборот, могут к этому относиться отрицательно, но всё равно вот особенно вот школьников это касается. Нужно будет обращать на это внимание. А то, что необходимо делать, мы подсказываем. Ну, то есть из 30 10 нездоровые, это означает, что это говорит о том, что всё-таки то, что мы определили, это не говорит о том, что оно требует обязательно хирургического лечения. Оно требует какой-то поведенческой терапии, внимания в плане беседы родителей со своими детьми, чтобы было взаимопонимание между ними в первую очередь и доверие. Ну, соответственно, из этого будет польза в плане того, что они уже будут обращаться к родителям, а родители уже будут приводить их непосредственно к нам. Ари апроект раԥхьаӡа акәны ихы алаирхәит аҳақьым аневролог Ҳаџьараҭ Ҭаниа. Апроект даара ихымԥадатәиу акоуп ҳәа иԥхьаӡоит иара, избанзар уи абзоурала аҳақьымцәа иаадырԥшуеит ианаамҭоу зыхәышәтәра аҭаху ачымазарақәа. Иара Уарчатәи ахәыҷқәа ҿырԥштәыс иааганы аҭаацәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ахәыҷқәа излауала аҭелқәа маҷны рхы иадырхәаларц, ашәҟәқәа раԥхьареи аспорти еиҳа иадрыԥхьалаларц, избанзар урҭқәа зегьы ахәыҷы иԥсихика аҭышәынтәалара иацхраауеит. Это будет потом проблема у него будет. На психологическом фоне дальше жить. Вот здесь вот акцент на анурезе, мама. Пожалуйста. И ещё, вашему ребёнку нужен психолог обязательно. Вы меня поняли? Вот он ещё у вас маленький, у вас есть возможность быть, ну, идти дальше вперёд, и он будет дальше идти вперёд. Вы должны с ним заниматься. Этот желчный пузырь, его оставьте в покое. Это не главная причина у ребёнка. Главная причина вот она. Это армия, он в армию уже не пойдёт, если вы его не вылечите. Это исключение из армии. Это проблема навсегда. Если вот вы сейчас всё не сделаете, то всё будет плохо. И у него будет психика нарушается, она у него и так чуть-чуть уже нарушенная, мама. Понимаете? Надо решать проблему изнутри и сейчас. Желчный пузырь, он может выбросить его, удалить, да? А это не удалишь никак, если вы не будете над ним заниматься и лечиться. Уарчатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 112-ҩык ахәыҷқәа. Аҽны урҭ ироуит алшара бзиа рышкол анҭыҵ имцакәа анализ аҭаны, ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Хымԥада, ари аус нагӡатә раԥхьаӡа иргыланы зус арманшәало аҭаацәа роуп, еиҳарак ахәыҷы рацәа змоу. Ну, сегодня мы провели диспансеризацию по Варчинской школе, осмотрели деток, учащихся данной школы. Конечно, диспансеризация важна в любом случае. Очень часто бывает так, что я как участковый педиатр даже детей половины и не видела на участке. То есть обращаемость гораздо ниже, чем на самом деле детки присутствуют. При осмотре, конечно, проявляется определённое состояние здоровья, которое нуждается в дообследовании. Очень много гастритов. Очень много гастритов, очень много невыясненных каких-то эозинофилий, то есть, скорее всего, глистная инвазия, на которую родители не обращают внимания. Находок как таковых не было, то есть если есть какие-то погрешности в состоянии здоровья значимые, то, как правило, родители уже этим занимаются, и детки диспансерные. Но в целом на фоне гастроэнтерологии есть необходимость в этом дополнительном обследовании. И диспансеризация точно показала нам положительный результат. Неправильное питание, скорее всего, да. Частые перекусы, да, получается, очень много деток не завтракают, и оттуда у нас это идёт проблема. А пришли и поели натощак булки. Естественно, организм реагирует так, как должен реагировать. Вот, поэтому многим мамочкам было интересно, и они действительно были вместе с детьми и направлены на дообследование. Но в целом всё неплохо. В целом всё неплохо. Адиспансеризациа иаанарԥшит ахәыҷқәа ргәабзиара зеиԥшраз, инарҵауланы згәабзиара аҭҵаара аҭахны иалыркааз ахәыҷқәа, урҭ анаҩс ахәышәтәырҭахь идәықәырҵоит. Иахьатәи ҳҭыҵраан реиҳараҩык иҳацу аҳақьымцәа, Агәаӡератәи аарратә госпиталь аҟны аус зуа роуп, иара убас Аҟәантәи иҳацааит апедиатрцәа, ахәыҷтәы кардиологцәа, нас иалҳԥшаақәаз рацәоуп, иаҳҳәап, аендокринологиа аганахьала, даара аендокринологцәа аҳәара ҟаҳҵеит, убри инаҵшьны иазгәаҳҭарц, нас ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа, аӡӷабцәа реиҳараӡәк абри азоуп ҳәа изыхьӡо рыдырбалоит. Уи зыхҟьо абри аиод злоу афатә, нас, рацәмаҷуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, убри аҟнытәи, нас иаҳзыӡырҩуа рахь аҳәара ҟарҵоит, абри аиод злоу, иаҳҳәап, аџьыкхыш акәзаргьы, аҭаацәа зегьы ирыдыркылалар еснагь, убри ахәыҷқәа ргәабзиара еиӷьнатәуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит аҳақьымцәа, аҳәарагьы ҟаҳҵоит ирылаҳҳәарц. Аха, нас, избанзар, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа, аӡӷабцәа ари аҩыза ачымазара ашкол ишҭоу ианрыдырбалалакгьы, нас анаҩстәи рыԥсҭазаараҿы хәыҷык ирцәыцәгьахар ҟалоит. Уи, нас, каамеҭ акы рыхьуам, аха, нас, ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит, убри аҟнытә ҳацклаԥшыртә, аҭаацәагьы ацклаԥшыртә аҳәара ҟаҳҵоит. Акардиологиа аганахьала, нас, иҟан хәҩык раҟара ахәыҷқәа, нас, иҵегьы иаҭахуп иацҵаны ргәабзиара агәаҭара, избанзар, нас, ирыдырбалақәаз ыҟоуп, иргәамԥхақәаз ыҟоуп, аха, иаҳҳәап, иахьатәи ҳҭыҵраан наҭкааны, иаҳҳәап, рдиагноз узықәыргылаӡом азыҳәан иҵегьы агәаҭарақәа рҭахуп. Нас иара убас асколиозқәа, уи еснагь плоскостопие ҳәа изыхьӡу, иара убас асколиоз ҳәа изыхьӡу, уи еснагь иалҳаԥшаауеит. Егьыс, иаҳҳәап, абла ҳақьымцәа изларҳәо ала, аҭагылазаашьа усҟаара ицәгьаӡам, уи нас ҳгәы иахәеит, избанзар, иахьатәи аамҭазы агаџьқәа ирыхҟьаны ахәыҷқәа рыблақәа нас рыхьуеит жәпаҩык. Аневрологиа аганахьалагьы даара ирҽхәеит аҳақьым ахәыҷқәа, аха нас иара иазгәеиҭеит, ара ашкол, аратәи ашкол мацара акәым, аха ашколқәа рҟны аԥсихолог дшаҭаху, нас хәыҷык аус адулара шаҭаху, аха Уарчатәи ашкол ахәыҷқәа ирҽхәеит ҳҳәар ҟалоит. Адиспансеризациа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси агәабзиарахьчара аминистрреи еицымҩаԥырго проектуп. Уи хықәкыс иамоу Аԥсны ақыҭа ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи ргәабзиара зеиԥшроу аилкаара ауп. Ашықәс нҵәаанӡа аконгресс аусзуҩцәеи аҳақьымцәеи даҽа ԥшьы-школк ирҭаараны иҟоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҵареи асоциалтә активреи агәабзиарахьчареи рыҟәша ихацнаркит апроект ҿыц, ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзы атренингқәа. Аекспертцәа раҳасабала иқәгылеит аԥсихолог, алогопед, адефектолог Иулиа Дубицкаиеи аԥсихолог, ахәыҷтәы центр «Росток» анапхгаҩы Анна Подолянкеи. Атренинг мҩаԥысуан ҩымш, уи рхы аладырхәит Гагра араион ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа 19-ҩык. В ходе работы над нашим другим проектом диспансеризации к нам часто обращались врачи, в частности неврологи, и отмечали, что в ходе осмотров они выявляют большое количество детей с задержкой психоречевого развития. Как и с другими особенностями развития здоровья, здесь очень важна ранняя диагностика и правильный и чёткий план действий. И здесь большую роль играют дошкольные образовательные учреждения, детские сады и, в частности, сами воспитатели и сотрудники таких учреждений. Именно поэтому нам показалось, что будет очень своевременным и, наверное, никогда не лишним провести интенсивные тренинги для сотрудников детских садов. Мы получили вот хороший отклик от руководителей детских садов Гагрского района. Нужно отметить то, как откликнулся руководитель гороно Мадина Аликовна, которая собрала всех директоров детских садов. Мы подробно обсудили, у нас было несколько тем предложено, вот они выбрали три такие темы, которые они посчитали важными для своих специалистов. А тренинг, который прошёл в Гагрском районе, это пилотный проект. Ещё один такой проект запланирован для воспитателей Гудаутского района. И дальше мы будем смотреть по результатам, по откликам. И, конечно же, хотим масштабировать его уже в масштабах всей Абхазии, по всем районам, где есть детские сады, потому что, ну, проблемы, они везде одинаковые, и важно, чтобы мы одинаково могли быть подготовленными, чтобы вовремя реагировать на эти проблемы и решать их. Ашкол қәранӡатәи акатегориа иаҵанакуа ахәыҷқәа рыԥсихика аҿиара анормақәа, адырра иашақәа рырҳара, ахәыҷқәа аҵара ахьырҵои рыҿиара ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәеи рҭагылазаашьа ӷәӷәала, ма ацәажәара маҷк изцәуадаҩу ахәыҷқәа аус рыдулашьа, аҭаацәеи ааӡаҩцәеи рыбжьара аимадара ашьақәыргыларазы аусура уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәон ҩымш имҩаԥысуаз аинтенсив аҿы. Аԥсихолог Иулиа Дубицкаиа лгәаанагарала, аиԥш зеиԥшу аинтенсивқәа адҵа хадас ирымоуп ашкол қәранӡатәи аусбарҭақәа русзуҩцәа, ааӡаҩ, аҭаацәа, ахәыҷы асистемала аимадара рыбжьаҵаразы ацхыраара рыҭара. Аексперт иазгәалҭеит, есышықәса ишацло ацәажәара зцәуадаҩу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара. Ари аҭагылазаашьа ааӡаҩцәа рҿаԥхьа адҵа ҿыцқәа ықәнаргылоит. У нас существует определённая стихийная инклюзия, то есть когда дети с нарушениями или с особыми потребностями находятся в общеобразовательных учреждениях совместно с нормотипично развивающимися детьми. И это ставит перед воспитателями, в частности, большое количество задач. Поэтому вот этот двухдневный наш семинар, он был призван помочь, во-первых, воспитателям посмотреть, какие возрастные нормы существуют и как они правильно соотносятся с работой в разных группах с детьми разного возраста. И плюс, как выстроить свою работу, если в группе есть ребёнок с особыми потребностями. Поэтому во время нашего семинара мы постарались как можно больше дать практических знаний, заданий, упражнений, для того, чтобы это можно было применить потом у себя на работе и облегчить жизнь и себе, как специалисту, помочь ребёнку быстрее адаптироваться и раскрыть свой потенциал, и сформировать устойчивые доверительные отношения с родителями. Аҵареи асоциалтә активреи агәабзиарахьчареи рзы аконгресс аҟәшеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы еиҳабы Маиа Цибулевскаиа иацырҵоит ашкол хәыҷқәа рзы аекологиатә тренингқәа рымҩаԥгара. Алекциақәа мҩаԥган Бзыԥтәи, Аӡҩыбжьатәи ашколқәа, убасгьы Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы. Атренинг аҿы ирылацәажәон аҳауа аҟьашьра, агәамсам аус адулара, абна ахшьаара, апестицидқәеи ахимиатә рҵәыгақәеи рхархәара уҳәа Аԥсны ақыҭақәеи ақалақьқәеи рзы актуалра змоу егьырҭ аекологиатә апроблемақәа. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы ахәыҷқәа ирзыршеит аекологиатә хымҩаԥгашьазы аҵаҳәарақәа зну агәаларшәагақәа. Ишаԥу еиԥш, аинформациатә ҟәша аусура иацнаҵеит, иааизакны иаҳҳәозар, хымз ирылагӡаны иаздырхиеит 120 материал. Урҭ зегьы фбызшәак рыла икьыԥхьны асаит иҭагалоуп, анҵамҭақәа еиҳарак аконгресс имҩаԥнаго аусура иазку. Иҳаҩсыз аквартал иалагӡаны аҟәша аусзуҩцәа изҳархиеит 112 материал. Урҭ рахьынтәи 17 ажәабжьтә формат ала иазырхиоуп, 95 иазырхиоуп ахҭыстә формат ала. Ҳхы иаҳархәо егьырҭ атәым бызшәақәа хәба рахь еиҭаганы ҳматериалқәа рхыԥхьаӡара 560 рҟынӡа инаӡоит. Аԥсуа режиссиор, акинематограф Виачеслав Аблотиа имшира инадҳәаланы аҟәша аусзуҩцәа иазҳархиеит иԥсҭазаара ирҿиаратә мҩа иазку аочерк. Ари аамҭа иалагӡаны ихаҭәаахеит аҟәша «Згәы иасуа аҟазара». Ишәгәаласыршәоит, «Згәы иасуа аҟазара» адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект ҷыдақәа ируакуп, уаҟа ҳара еиҭаҳҳәоит знапала аԥсуа культуреи аԥсуа традициақәеи еиқәзырхо аҟазацәа рыӡбахә. Аԥхьатәи ҩ-ҭыжьымҭак азырхиан, иагьирызкын акыцлыхи амилаҭ маҭәақәеи. Уажәтәи аҭыжьымҭа ажьира иазкуп. Ҷыдала сазааҭгылар сҭахуп ҳматериал алонгрид алабашьа иазку. Аԥсуаа рмилаҭтә маҭәахәқәа ируаку алабашьа иазкыз аматериал шьақәырӷәӷәоуп аԥсуа лингвист Анатоли Хеца иҭҵаамҭақәеи иусумҭақәеи рыла. Аматериал еиқәыршәоуп аинтерес зҵоу амедиаконтент ала, иара убасгьы инфографикала ишьақәыргылоуп. Иазгәасҭарц сҭахуп ари аматериал ахархәаҩцәа рыбжьара акыр азҿлымҳара шаиауз. Уажәы ааигәа зынӡа апроект ҿыц хаҳаркит, апроект иахьӡуп «Гәыкала», араҟа ҳара еиҭаҳҳәоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апартниорцәеи аҩызцәас иаҳаԥхьаӡо ааԥхьара рыҭаны еиҭаҳаҩуеит авидеоинтервиу. Уаҟа дара еиҭарҳәоит рыԥсҭазаара, рнапы злаку аус, аконгресс изладҳәалахаз. Иара убасгьы иазгәасҭарц сҭахуп, уажәы ааигәа Аԥсны иаҭааит Дубаинтәи ҳколлегацәа, урҭ Аԥсны иазкны иҭырхуаз афильм аҿы аԥсуа культуреи атрадициақәеи ирыдҳәалоу аматериал зегьы ҳара ҳсаит аҟынтә рхы шадырхәаз азгәарҭеит. Иазгәасҭарц сҭахуп саргьы ҳсаит егьырҭ атәым бызшәақәа ԥшьба инарываргыланы араб бызшәалагьы аматериалқәа шҭаҳгало, уи акырӡа ишыцхыраагӡаз ҳнарбеит Дубаинтәи акинематографцәа изларҳәаз ала. Иазгәасҭарц сҭахуп уи ишышьақәнарӷәӷәаз, ҳусура аматериалқәа реиҭагара аганахьала ихымԥадатәины ишыҟанаҵо. Иахьсымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, дарбанзаалак аԥсуа-абаза жәлар ирызку аматериал заҳарц зҭаху даасыԥхьоит ҳофициалтә саит ашҟа. Хымз ирылагӡаны иҟарҵахьоу шмаҷымгьы, раԥхьа ишьҭоуп аус дуқәа. Аконгресс аусзуҩцәа 2024-тәи ашықәсазы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны апроектқәа зегьы рынагӡара иаҿуп. Еснагь еиԥш иахьагьы урҭ ззынархо аҵарадырра, агәабзиарахьчара, аспорт, аҿар, абызшәа аиқәырхареи арҿиареи, аԥсуареи, ажәлар рдоуҳа аихаҳареи роуп.